بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mangurip no Allah subhanahu wa ta'ala mialoy nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutuan nam susun akapakasul dito no kusurga. Diyang kaya nam susun na inakuan no Rasul sallallahu alaihi wasallam at tigyan na sadin sang gulaw niya ng kaya nam susun nang garanti na kungkiran o di na pag-ako na kungkiran sa surga. Siya nang sangkot wa katero Rasul sallallahu alaihi wasallam idmanu li sittan min anfusikum adman lakumul jannah. Emanan yan na akuha niyo rakon so namsuson ko mga ginawa niyo. Ka ako na kan rakan mampu sa surga. Masya Allah. Emanan yan na namsusunang kaya pa mga nirakatan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam masisipan ko mga ginawa tanong ko tanong susun. Panggulaulaan tanong na insya Allah na siniguraduhan tanong Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mapabagyan tanong sa surga. Paganeron, usduku ida haddathum. Emanan yan na putiis kanu igira niya nutulang kanu. Mana ini na pananggilaan tanong suka pamukag apya pan kasendag na panananggila yung kasuka pamukag apya pananto na di nga ding gulaulaan ibarat na siko ka pandagadagang kapaning kawiyagan udi ng barangsan na pananggila yung kadyang kuto o baka makapanunutulan makatero saan nakapamukagon. Petis kanu ati ko Rasul igira di kanu di manunutulan nagu wa'aufu ida wa'atum naguptumang kanu sa pasad igira nagay kanu sa kapasadan. Ikatlo natigyan na wa'addu ida tumintum na manan yan natuman niyo sa sarig igira manutu ad na inisarig kanu. Ikapat wahfadu furujakum nasiyapan niyo so mga kayaan niyo. Kaya nasiyapan niyo so mga kayaan niyo napakawatan ninyo so mga lalan ukit-ukit sa kukapakasina. Ikapat na wagudu absarakum na manan yan na kontrolan niyo so mga kailay niyo. Ayadiyang kaya kailay na isad na manan yan na pukitos sa kutaw ipkalkyan so Allah gumbibilang ataw ko agama agyang kuto kailay niyan na tataguan niyan sa kambilang ataw. Wakufu aydiyakum nagu genggenan niyo so mga liman niyo. Manan yan na kontrolan niyo so mga liman niyo buod niya ni manggulawla na mga pipiya. Sabab saya kadaklan dusa na dirun di makanggalabak na sa mga limatan. Sa mananan na dinan nam susun asa din sang galabaksan nagiran tirun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa surga. Pero manantanaw idmanu li sittan min anfusikum. Garantiya niyo rakon sunnam susun ko mga ginawa niyo. Adman lakumul jannah ka ako na kanu mabuso surga. Usduku ida haddatum naputis kanu igira manutam yan nutulang kanu. Waufu ida wa'adtum naguptumang kanu sa pasad igira nagay kanu sa kapasadan. Wa'addu ida tumintum nagupkasarigi kanu igira na ni sarigir kanu. Wahfadu furujakum nagusyapan niyo sa mga kayaan niyo. Wagaddu absarakum
ayamanan yan na bilang atawin nyo so kapangilaylay nyo. Wa kufu aydiyakum nagukontrolan nyo sa mga liman nyo. Yanan maurip no Allah, inamsuson akapakasigurado tano sa ayamanan yan na mapumbagian tano sa surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.